Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban pagi tu hari 6, 25 hari bulan 6 begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Upis Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua ngembuan pengarap ke besai ba inovasi baru ianya teknologi formulasi sum air enggau kondisioner tanah ngena arang batu ti mayuh di pelilih menua Mukah ulih mutar ke penanggul suntuk sum urea di Bintulu. Menteri ti nguasa Upis Menterinya Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah jam kediatu kilang ti ngeluar ke sum urea di Bintulu napi penanggul suntuk barang mata dikena ngeluar ke sumnya. Enggau tu, Datuk Seri Dr. Stephen madah ke Upis Menteri ia dipelabak dekat minta gerempung orang bumai Menua Sarawak berarti ke pemujur ngena hasil inovasi barunya ba sektor betanam betupi. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita di Kuching lebuh dipinta nimbal senentang penerang ti dikeluar ke ia ti madah ke Institut Pemansik enggau Pemansang Betanam Betupi Malaysia, Mardi, udah ngaga teknologi formulasi sum air ngau kondisioner tanah ngena arang batu ke mayuh dibuka. Nerang ngau nenak agi ia madah ke Mukah kaya ngau arang batu lembap serta ia bisi bida ngau arang batu rangkai din kapit ti engkeman agi dikena mansut ke kuasa karan. Ku ia Sarawak mega dekat terus mansut ke inovasi baru baka sum biomass ti dikeluar ke ari tedai barang mata ari kilang ngagak pemakai mensia ngau jelu. Tu nyadi ke atur kena mutar ke peminta guna sum ti mayuh ba sektor betanam betupi di Sarawak dalam tempoh 2 tahun dekat datai ari ti ngempuru ke pemansut sum konvensional ngau inovasi baru serta ulih negap ke rega sum urea ti mar dijual jam kediatu. Berbangunnya dulu agi bajako pengelalau Kepala Sekretari Upis Menteri Betanam Betupi ngau Industri Asil Betanam Betupi Datu Aslina Abdul Hamid madah bisi 31 juta ringgit udah dikemendar ke ngagai Mardi ke tahun tu kena berjalai ke 14 projek pemansik. Datu Aslina madah ke Mardi semampai nentu ke tiap projek pemansik ngeluar ke hasil ti udah diadu ke ngau likun, silik, berega serta ulih bersemekih sebedau ditatap ke nyadi teknologi ke ulih diberi tau ke dipindah ngagai raban ti diselinting. Ku ia teknologi ti digagak diselinting ngambil ke ulih diberi ke penguntung semua raban ti diselinting ngena dua cara. Cara keterubah ianya dipindah ngena public good serta kedua ngena cara dagang. Jakuk Datu Aslina dibaca Director General Mardi Datuk Dr. Muhammad Zabawi Abdul Ghani. Juluk ati rakyat Limbang ti dekat bisik Siti Nur ngelantang kati dekat di Kamat lebuh sebuah palan dekat tembuk digagak dalam bulan 3 tahun baru. Perkara tu dipansut ke Sapi Menteri Betanam Betupi Moden ngau Pemansang Kandang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail. Datuk Dr. Abdul Rahman kemegah Kaban Dewan Kaunsil Negeri Bukit Kota madah ke projek tu dikumbai Lapangan Rekreasi Limbang ke digaga ngena ungkus 15 juta ringgit. Akhirnya projek ini dah dimulakan dengan nama dia adalah Lapangan Rekreasi Limbang dan ianya telah pun dimulakan pada 15 September 2021 tahun lepas. Tempoh pembinaan 18 bulan dan untuk menyiapkannya adalah pada 14 Mac tahun 2022. 23. 18 bulan. Dan alhamdulillah, terima kasih atas pemantauan yang begitu rapat, begitu teliti oleh pihak Jabatan Landscape Negara itu sendiri dengan konsultannya terhadap kontraktor, dan kontraktor telah pun menjalankan kerja dengan begitu baiklah. Ia maksud kerja kutung agar pengarang berita pengudah ngabas tabak perujaknya. Kuya lebuh udah tembuk ilap perujaknya ukai semina uliah dikena raban bangsa berjalai ke pengawak ngelantang kati tamega uliah nyadi palan ti ditapat ke temuai di Limbang. Sekolah ianya pelasar ti pemadu manah nur nerenak semangat penyerakup ngau gempung ba raban nembiak, pengajar, apa inai ngau raban bangsa. Jaku tu dipansut ke Sapi Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal, Datuk Majarenggi Rambau Program Silang Budaya ngau Pengerami Hari Pengajar Sekolah Kebangsaan Kidurong Bintulu Empai Lama Kuda. Pengerami tu mega endur ngintu Hari Raya Aidilfitri, Gawai Dayak enggau Taun Baru China renggat sekula nya ke enda ulih diintu sepemanjai timpuh pandemik COVID-19 dua taun ke udah. Mewujudkan semangat kerjasama. Begitu juga mengukuhkan ikatan silaturahim yang sedia ada dan meningkatkan lagi nilai perpaduan yang lebih kukuh serta suasana harmoni khasnya di kalangan warga pendidik, ibu bapa serta masyarakat setempat. Beduduk ari nya rayat ti sayau ke pemaik enggau pengelantang di menua tu, semangat bebasa sereta betulak ansur enggau mayuh pupu raban bangsa chukup beguna kena nentuka perintah enggau menua tu semampai tegap belama. Tu mega ngambika perintah ulih merambu sereta bejalaika agenda pemansang ke manah agi. Pia mega perintah ulih meri mayuh macham projek pemansang sereta nyeruri sekula baka projek transformasi menua pesisir ti dipejalaika ba SK Kidurong nya. Kepada SK Kidurong atas siapnya projek laluan pejalan kaki berbumbung yang telah dibina di bawah program transformasi luar bandar RTP dengan jumlah kos sebanyak ringgit Malaysia 180,000. Iya ngarapka projek tu ulih meri penguntung ngagai sekula kelebih agi bala nembiak maya hari ujan enggau panas. SK Kidurong ti ditumbuhka baruh Petronas dalam taun 1985 bisi 1157 iku nembiak, 76 iku pengajar enggau 7 iku AKP ti betuaika Kepala Pengajar Sintan Lugat. Ba jaku ti dikenataika Sintan, iya meri terima kasih ke sukung kaban Dewan Kaunsil Negeri Samalaju nya ba pemansang enggau pekara ti diguna sekula. Di mana Yang Berhormat Datuk sentiasa memberi sumbangan dalam bentuk kewangan dan juga projek. Datuk Majang mega bisi ngabas ngagai begunan sekula nya ke mega diperatika iya begunaka begunan baru kelebih agi bilik pengajar. Polis Sarawak mujur ngumpul RM17,550 asil ari ngelilung harta luchut hak baruh Akta Dadah Berbahaya Pelucut Hakkan Harta 1988 ke diatur ba Induk Opis Polis Kontinjen Sarawak kemari. Komisioner Polis Sarawak CP Dato' Muhammad Azman Ahmad Sapri madahka rega asal semua barang ke dililung tu iya nya RM189,600. Sebanyak 65 harta lucut hak telah dilelong, iaitu 51 item barang kemas, 5 utas jam tangan, 2 telefon bimbit, 2 gitar, 1 piano, 1 televisyen dan 3 topi keledar. Datuk Muhammad Azman madah ke pengawal ngelilung reta lucut hak tu dipasuk ke 39 ikut pemida. Ia maksud ke jaku tu ba am pengarang berita ba Upis Pemansik Penyalah Narkotik Induk Upis Polis Kontinjen Sarawak, Kuching. Pesta Nuba Laya ti diatur ba pengelama 2 hari belabuh kemari dekat mandang ke pengeraja budaya ngau adat asal bangsa Lumbawang di Limbang. Pesta ti diatur Gerempung Lunbawang Sarawak Pampang Limbang ngangkat Nuba Laya tau ke asi bungkus jadi perkara ti mata orang datai medak pengeraminya kelimpah mandang ke main ngau daya pendiau penghidup asal ba atas panggau bangsanya. Chairman Gerempung ke mega Chairman Pengatur Pesta Kaunselor Frederick Lalong Ngilo madah ke pengawak ngatur pesta tu dekat nyadi pelasar ngempuruk ke raban bangsa Lun Bawang ke mega pengerami kelimpah meri awak ngagai raban bangsa ari luar ngelala bangsanya ngau semak agi. Buat pertama kali penganjuran Pesta Nuba Laya ini diadakan di daerah Limbang ini dan kita menjangkakan bahawa sambutan yang luar biasa daripada masyarakat Lun Bawang. Kita juga akan menjangkakan bahawa kehadiran pengunjung-pengunjung daripada pelbagai masyarakat di daerah Limbang ini bahkan di luar daerah Limbang ini. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita batabak pesta di Batu Biah Limbang. Baraban temuai ke bisi datai cukup gagati mendak pengerami ti diatur tu. Kita akan melihat apa ni yang macam mana ni kan jarang kan. Ini pun baru pernah melihat kan merasai masakan diorang yang halal tu. Jadi dia lepaskan peluang lah. Kan menyokong jo kawan-kawan bangsa apa tu murut berjual apa tu namanya macam adat-adat dorang kan terus macam mana aktiviti dorang. Bilang kau matun dan berkira bah yang penting semua seluruh memang datang sini. Lalu bauran dagang bangsa Tabun dari Kuala Medalam Mayang Badang ngena awaknya berdagang maya pesta tu. Kena tidak pernah saya baru pertama kali. Oleh karena itu saya sangat bersyukurlah kerana diberi peluang untuk beserta dengan berbagai-bagai bangsa lah. Program tayangan filem pandak nyerumbak Mini Film Festival MFF ngau Wacana Seni Mini Film Festival ti diatur sehari tu ngau pagila ba Hub Inovasi Digital Sibu SDIH nyadi pelasar dikena ngiga pengelandik nembiak ti rindu belajar ke industri kreatif di menua tu. Koordinator program nya Charlie Simon madah ke bisi dua pugu program diatur maya tu. Program keterubah ianya tayangan eksklusif filem pandak ti ditengkebang rayat menua tempu ke menang ba renggat antarabangsa Festival Filem Mini. Tayangan belabuh pukul 2 ngagai 5 lemai sehari tu ngau pukul 10 pagi nyentuk ke 12 tengah hari pagila. Program kedua ianya wacana seni alai bejurai ke objektif festival serta tunggak kuing industri perfilman di Malaysia. Panel ti bisi dikangau ianya Direktur Festival ke mega Senior Lecturer Fakulti Seni Gunaan dan Kreatif Universiti Malaysia Sarawak Unimas Yeo Chong Lee ngau Direktur Filem Pandak Ayah Mari Menari ianya Izak Yuzaini. Sebab itu salah satu target kita ataupun objektif kita tadi memang ingin mencari bakat-bakat daripada luar bandar dan pendalaman penglibatan yang lebih aktif agar mereka tahu ada festival, ada platform, ada tempat untuk mereka menyelahkan lagi, mengasah bakat mereka melalui festival ini nanti. Ia maksud kerja kutu baam pengarah berita ti diatur di Sibu. Program tu dikena ngelaku ke festival tu ke dekat diatur belabuh 14 ngagai 17 hari bulan 7 di Kuching. Program ti diatur Fakulti Seni Gunaan dan Kreatif Unimas, Festival Renggan Antarabangsa di Kuching ila dekat ngempuruk ke pemekuk industri Aris Lampur Asia Tenggara, nyengkaum Thailand, Indonesia, ngau Myanmar. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Tajapan kita udah divaksin penuh serta ditenduk ke bak sekedar perkara tang anang kita telunga-lunga. Terus nitia ke SOP kena nyeliah ke penyakit COVID-19 hari ti berampit. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mumpuk dulu.